kapatid kang Kristo. King Domingong iti pagmasusyan tayo, ing kawalunan Domingo ning karaniwan na panahon. Panamdaman tayo po yung presensya ning ginubusal tamo, at ban maging mabungay at makabaldugan ning kakatamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta. Dimpong intensyones kaniting misa, kapasalamatan dari Connie and Mando Garcia, Maria Althea Capuno, Mr. and Mrs. Mark Louis Francisco, in honor of the Holy Face of Jesus, Leng Magtoto and Chato Bungay and family, Heidi Lon Suba, Catherine Arquilia, Keira Pauline Arquilia, para king makapasubaling kapagnasan dari Jose Pepe Hizon, Reynel and Rosa Joanna Bungay, Mia Ingrid Osmilio, Ami and Stanley Simpon and family, Myla and Estrella Galang and family, para king Aldo kay Baytanang Alexandra Sarmiento, para king malagwang kapaldanan dari Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Conanan, para karing maldang kaladwa, lalong-lalo na yung kaladwa dari Lilian, Dennis, Mike Jedelric, Andrea, Remigio, Espiniano, Marshall, Felicissima, Rufina, Zenaida, Milagros, Georgina, Nelia, Noel, Abel, Felix Jr., Helen, Loreto at Segundina, Carlos, Severa, Wilfredo, Franco, Aurima Joy, Pedro, Rosa, Eusebia, Pedro, Rodolfo, Rosenda, Orfina, Roberto, Emiliana, Violeta, Daniel, Ponciano at Belen, Casimino at Maximina, at ding maldang kaladwa kim purgatorio. Leng Magtoto and family.
Pungini kin pamagkanta kin dalita pamukulat. Glory and praise to
Ama, po ni Anak, po ni Espiritu Santo, Amen. Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Antimurin, Mayapayapak po kay kayo nga. maya payabak po, amo. At yuta na kay kawalong Domingo ng karinuan ng panon. Panagkat kay kayo ngayon yung penandit ang ganakantala kayong luptam, di kay katang personal, akay doon king Diyos kaniting banalamisa. Hindi mo rin niya betaya ka rin panalangin tamo, ang gegerang Ukraine at Russia ngayon kasalukuyan. Na sana ang mag-intervene in Diyos kaniting kaguluan. At bang kanita pagdamanan ng ginuwi kaya katamong kayadwanan, agdanag na niyag kastapay kapanisyan, karin dapat ang kasalanan kay Milabas. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad, uli mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at niyayaliw ang kakulangan. Uli nita ipanigapukok ang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po King Diyos sa ginutamo. in Diyos sa mayupain tutu pagaluwa na katamo, at kayong pangapatao na rin kasalanan tamo. Idala na katang sana kayong ang angga. Amen.
Manalangin tam. Panalangin miyo, Ginooy, pagkalumog king ing pulayin, ing kekeng yato. Miyan tabayanan niya kapamilataning payapa mong pamamahala, man makapagsayayo, ing kekeng kapulugan, alang pangapala, king kayang debosyon. Kapamilataning Ginoong Yesu Kristo, na pabiyat mag-ari kambim, ikameto nga ni Espiritu Santo, meto nga Diyos, manggaman kingalanganga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ng Sirach. Nung makananong king meto nga panyalak aagagalo mo, mitatagan ning dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tao king kayang pamagsalita. King lungo karing masusubok ing obra ning magtatalo. Ing tao masusubok neman king pamakilibaya ng amano. King bunga ning tanaman makikilala, ing miyukol a pamaningat kaniti, at king pamagsalita ning tao karin makikilala, ing uri ning metong nga tao. Eme pupurya ning tao nung eme padimdamig salita, king sangka na karin niya mo masusubok ing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Ginoo, mayap ing pasalamat kaya ka. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginoo, at ing daralit kapuryan king lagyuna, ning kakatas-katasan na Diyos. Mayap ing ihayag ing lugod ng ekukupas balang abak, at ing kayang katapatan karas ning kabengyan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Ding taong banal, lumabong la kalupa ning palmera, lumabong la kawangis daring duto nga sedro ning Libano. Mangari la karing duto nga mitanam, king tuknanga ning Ginoo, king templo ning Diyos, dagol la at lumabong. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Agyang matwana la, mamunga la pa, manatili lang mabiyat sa giwa, iti ipakilala na king ing Ginoo, makatuliran niya. Yaing kakong talapagluwalo, aalang kakulangan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Potang ni Blasya ing katawan amalalaso, at miyalilanyo ing ating kamatayan, ketang alanang kamatayan. Matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, no ka rin ing kekang tagumpe. O kamatayan, no ka rin ing kekang upayang manira. Ing kasalanan, ya ing upaya ng manira ning kamatayan, at king batas na kukuha na ning kasalanan, ing upaya na. Inya, pasalamatan tayo ing Diyos, king tagumpe, ababye na kaya katamo, king kapamilatan ning ginutamong Heso Kristo. Uli na niti, pakamalan kong kapatad, magpakatatag kayo, at kayo pa'y siralub. Magobra kayong alang patugot para king Ginoo. Uling baluyo, king ing kayong kasuywan king Ginoo, kapilan man, mayalang kabaldugan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios.
Tuan o Ginu ing kaya kang amano, papagbanalan mo king kaya kang katutuan. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka antimurin. pamipasag king may papalitag pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginu. Salita niya namang Isus iting talimhaga. Ngano. Iniatay ning bulag, ing kalupa ng bulag. Nung taryane, pareho lang manabo king kulkul. Alang estudyante may git king kayang maestro. Dapat nung estudyante ayari na ing kayang pamag-aral, maging kalupa niya mo ning kayang maestro. Bakit apapansingan ning puling king mataning kayang kapatad at emo napapansingan in trosong at yung sariling mata mo? Makana namang sabihan king kayang kapatad, paboren mong itayo king kayang puling. Ngayon eme akakit in trosong at yung king mata mo? Hipokrita. Ila ko may paing trosong at yung mata mo at kanita masala may akit at ila ko yung puling yung mata na ning kapatad mo. Iya mabungang marawak yung tanaman na maya. Makikilala yung balang tanaman karing bunga na. Kayo pupupul biyabas nung intenam yung santulya. Kayo naman mupul ubas nung intenam yung lansones siya. Papalto yung kaya pa ning mayap at tao, iba't king mayap ang makalaman, king puso na. At papalto yung dewak ang marawak at tao, iba't king marawak ang makalaman, king puso na. Uling, magsali tayo, ing tao, agpang king makalaman, king puso na. Kapatading mayap na balita ng kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Nga tamang manalangin king Banal na Espiritu for our enlightenment, king puso ampon isip. Datang ka o Banal na Espiritu, datang ka. Kapamilatan ng masika na ng pamamilatan ng midalablab alugod ng imakuladang puso ng Maria, ake kang pakamara ay esposa. Amen. Minsan pa po, mayapayabak kaya kayo nga. Dindam tayo po yung gospel reading from Saint Luke. At lula rin yapag ng kalimaga. Nganapin magumpisa ng Ebanghelyo, salita niya ng mga Yesus iting talimhaga. So talimhaga na rin, pero at mo kakuyat. Ero kalupareng talimhagang mga kaba adarandaman tamo. Ing metong karening talimaga, ya pining tungkol kang the blind man guiding another blind man. Niatay ning bulag, ing kalupa ng bulag, nung tayaryane, pareho lang manabo king kulkul. O ito po ing first parable. Ing kadwa, ya pining tungkol kang the splinter on the eye of another person. Nga na kini, bakit apapansingan meng puling king mataning kegang kapatad? At mo naman apapansingan in trozong atyo
king sariling mata. Ading katlong parabola, katlong talimaga, yapining fruit-bearing tree, ay mamungang marok ang maya patanaman, and vice versa, ay naman mamungang mayap ing marok at tanaman, ay mamungang marawak ing tanaman na mayap nga naging. At lula po rin, bala mo versikulo ladatang din yung kagatamong talimhaga. Bala mo proverbial, bala mo sayings la, bala mo dictum la. Yan po. Makanyan man, we zero in the ketang middle, ketang number 2, the splinter on your eye. Nga na, nitang talimaga, bakit apapansingan ming puling king mataning kekang kabatat at mo na napapansingan introso nga king sarili mong mata. Makanano mong sabyan king kekang kabatat. Kabatat! Aburan mong idayo king kekang puling. Ngayoning emeaka kita introso at king mata. Hipokrita. Ila po may pa-introso nga king mata mo at kanita masalaming akit at ila po ing puling king mata na ning kapatid mo. Ini pong talimaga ngayon babarelane tutumbukane ing taong fault finder. Fault finder. Halimbawa, mangaliwa ka, king kekang asaw. Maralas mong gagawin. Bang kanita, napansin ng kekang asaw. Bang kanita, milakoy pansina, king kekang garapal agagawat, king kekang yung relationship. Yayang bintanganan mo. What? Abalitan ko kang amiga. Ing makanyang ka, nana. Mabalandrana sa sangkana yung gagawa ng garapal king kayang asawa. Nano yayta? King psychology, awsan data projection. Ang bagay ay mo tanggap-tanggap kang sarili mo, project mo, babalandra mo, babaril mo, kang meto nga tao. Hindi mo rin, ding ganit, matako, masirikin pibandyan, antats at masala alamata, karing aliwan tao, kalupara, gyam, less, gani dyan, less ang kayang kasakiman, kempiman dyan. Pero, masala yung mata. Babalandra na itang kasakimana kayang pibanjan, kayang kalupa ng tao, o kaya kayang kapatad na. Again, that is projection. Babalandra mo. Ingke kang kamalyan. Karing aliwa. Timurin, metong pa, metong kang matawad o tang manyalika kayong palengki. O tang kay pabalandang katawad na nini. Magkano la rin kay kangasan? Magkano la rin bangus sa reni? Dinalan. Metong kilo. Ay, kamalda.
E niya mong malyaring 50. At nga nang sumabi kaya ka, Sister, makagising na ka. Kutaga lang, maglimpungatan ka mo, kaya pamumunta mo kaya ne. E mo akong makanyan, ala pa mang kempuhunan nga. Utang kay, manakit kang galupa mong matawan. At nga mong sumabi pa. Galupa kini nga mo. Bitawan ka. Bitawan ka. Sabihan mo, matakakit ko yung sarili ko kaya ng tao ngayon nga. O rin po, ko rin nasabihan, nining talimaga ngayon anong no nga na bakit papansingan may kuling ing mataning kaya batad at mo naman napapansingan ing trosum at yung sarili mong mata. Hipokrita. Ako may pamo ing trosum ing kaya mata mang ganita masala ng akit ing kuling at yung matana ng kekang kakalaguran. So, kaniting manalamisan at tamo ng Ginoo na sana hindi na nagatang masalang mata para akit tamo ng kekatang sarili. At istumikit taming sarili tamo, we can correct ourselves, and there will be less evil in the world. Amen. Talagata. Sasalpantaya ko, King Diyos, si pangmayupayang tuto, linalang kimbanwatiato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ni Banalay Espiritu, ni bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mi kutkut ni paya karingete, king katungaldo sinublia mebie, pepay ta siya banwa makaluklukya wananin Diyos si pang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti ban mo kum karing mabiyem pon may nga mate. Sasalpantaya ko king Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawa da rin kasalanan, king pangasublirang ngeding mete at kimbiye alangangga. Amen. Manalangin tamo, Ginoo, pagnasan mong mamungang maayap ng sablanta, sa pon mo kesan at ingatan king aldol doming pamipye-pye, bangkita eke malilik kindalan, at atayid milaring ari waming kapatid miras arapan mo. Ing pakibat king balang kaidunan, Ginoo, papamungan mo king maayap. Itangan po, Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia at ding talasawop do. Ibuklat do sa ringkarelang mata, puso at kaisipan, banketa matampareng atayid ing balayaning Dios, king pamaglakbenang payenturo banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ding bansa, masapsap da sanang pag-aralan, ing turuning maestro, banketa, makapakiwangis la, king keyang pamanyuyu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing magnasang manimuna, karing pamipulong king panalangin, pamagaral karing amano ning Dios. Pag-aralan da sanang miyamasamas at pagsadyan ing karelang nasanggampanan, ban pareho lang emilisya king dalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para kekatangan, ilako ta sana ing masampat ang makalaman karing puso tamo, banketa
makapaltot ang bungang mitmong kayapan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Hoy pa, pagrandaman mo sa ayin at pakibatan. Ining kayadwanan, ining kay kang balayan. Bangket at king akakit daring aliwa, kay kami, abaluring, makalaman karing puso mi, at mayagyag lang tul, king alimbawa. Idiadwan ka mamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Manalangin kayo batat, maningkakot kayo kayong daon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa ning Ginoo'y tindaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamoy kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, igpaming miglalang, ibyen asakya kami kaligtasan, niting tinapi at alak darawan bibilang tanda, ning kayang lugod at pamanyamba. Idiyato ni pamilata ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka ang timurin. At nayo rin puso. Makayat na ano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo. Iti karapat dapat at Tanipin matuloy. karapat dapat at matulit sugad at makakabusing pasalamatan daging sablang penandin. At numan ka rin o ginabanalig pa, mayupahin dito talanganggan Diyos kamamilata ng Kristong Ginoo. Kingke kang lugod, binukod mo kami, panipakilala mo, ingke kang karangalan. Agyang gilutan na kapaulan ng kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan ban, makapagbalik kay ka. Ulinit ang kaluguran mong anak, maging tao yang kalupami, banating kalupami taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangadili kindalan. Kamilatana ring angela ding banwa, yayampangda ang karelang panalangin ng pamanyamba, kabang magsaya harapan mo kapilanman. Yugnes saing siwala mi king karela, king matagong perang dalit, ning kapurian at ngaming ang kakanta.
Tunay kapin manalogin ay kayong panibatan ng sablang kabanalan ulinita. Pagpalampoy pabanalan mo sa niting ay ng slag ni Espiritu Ban para kay kang malyalang katawan at daya ng Ginong Yesu Kristo. Pangidaan kusang lubkim pa may lasat kamatayang kinuwaning tinap at pepasalamat kay piraso ni at binyan ay karing kayong disipulos nga na tagapanyay ikungan at kananyay iti gana kong katawan amidaon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't ni nga punan kinuwaning kalis. Pasibayan pa pasalamat kay katbinyan ng kalis karing kayong disipulos nga natanggapan niya'y ikon at minamkaw kani. Iriing kalis ni ganakong daya, hindaning payo talanggang tipan. Amibo para kay katparing sublang ta. Magandang patawaran ng kasalan. Daptan niyo iti bilang kapiga kanakan kanak. Pasyag tayo ngayong misteryo ng kasalpantayan. Kamatayan at pamanyog din ang mebya ng anak mo. Rawan mo yake kay tintinapin ng diyet, ng kalis, ng kaligtasan, dahil ng pasalamatan keka, ng pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan ban sa muyo kek. Mapumabami ng paggawa mo, kaya kami ang sanang isulusul, king katawan at dayang Kristo, ipuna na kami ang tingmetong ning banal na Espiritu. Ginagan may oig pa yung Santa Iglesia makalaganap king meto ya, maniginap ya sa aking lugod. Kambinig kay kaming Papi Francisco Florentino kay kaming Arsabispo, Pasiano kay kaming Arsabispo Emerito at ding sa Blampar. Ginakan mula naman, din kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pag-ilugtam, ginakantan, din kay katam personal kay donan king Diyos, kaniting banalangis. Ganakan mula naman, ding anak mong Delilian, Dennis, Mike, Jadalric, Andrea, Remio, Espiniano, Marcial, Felicissima, Rupina, Zenaida, Milagros, Georgina, Nelia, Noel, Abel, Felix Jr., Helen, Loreto, Segundina, Carlos, Severa, Wilfredo, Franco, Aurima, Joy, Pedro, Rosa, Eusebia, Rodolfo, Rosenda, Orfina, Roberto, Emiliana, Violeta, anaos mong meko, kede king yag. Ang tinikimbing ni atela kamberang Kristo, mirakain lanaman san, ingkayang pangis subling maybe. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepay, naon at maninayin subling me, at ding sablang, mayang unabye. Tanggapan mo san, maligay marapan pagalol mo kay ngang kay karapat dapat magkami, Timbiya lang ang gabang kambi,
yun na Virgen Maria, ino rin Diyos, kambira ni San Jose, kayang kalinis-linis, ang esposo, kambira ng apostoles, at sa plan santos, at tinupat king malmong kaburian, king kay kabaning panun, pura nagat paligay ka mamilatan ng Yesu Kristo, anak mo, king kamilatan ng Kristo, kambira at kayo, igpang mayupan, kagano Espiritu Santo po nagat parangalan, manggaman king alanganga. Ngini po yan tayong igpamiglalang kay Katang. Ikaw sa kamiyo, ginuking sa bulang maro, malago ng pagkalog, ang kapayapan kayong panahon may. Maging kasaupanan ng kayong pagkalulo, parati kayong may kabos kayong kasalanan at miligtas kayong sa bulang kaligaligan. Kapang maninay kami, ang benmalikain kapanaligan, yung panyatan ni Yesu Kristo, kay kaming talapangak. O Ginoong Yesu Kristo, at sinabi ka rin kayong apostol, ang kapayapan na labong ko kay kayo, kapayapan ko babiyay ko kay kayo. Namusta na balik na ninyo kami ang kasalan, nune, lawan mo yung kasalpantiyanan ng kayong iglesia at pamayapan me, ang panbalugan at pangking kaburian, kaya magari manggaman king alanganga. Amen. Lugod at kapayapaan, ginumanatili sa kapilan man kay kayo. At kaya ko ang timuro. Bakit hapongin, may kakamit ang tama at may kakalugod kay kapay. Peace.
Gawing kordarin Diyos, niyo'y milalakong kasalanan niya. Nung lamayaus, kingapunan ng kordero, Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, humayap na ako.
Si Claude tamo po. Tatak ning mabiye Diyos. O kakong Diyos, kakong malugoday pa, tatanggapan kimip nung lugod at kapasalamatan, ing kaya kang divinong tatak ning pamamingwa. Ing kaya kang kadiyosan, babalot ning katawan ko at kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kong mipnong pakumbabang kapasalamatan, at darawon ko yung matinding lugod at katapatan, kaya ka kakong pakamala na ipa. Pagparalampu ko kaya ko yung panlualo mo ko at yung pakamalan ko, kapamilatan iting makapasubaling tatak, at pangako ko yung biya ko king pamanyuyo kaya kamanggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan na ipa, ibiya mo yung pakalulo mo kareting masakit na panahon, kaluguran na ipa. Darawon ko kaya ka yung katawan, daya, kaladwa at pangadiyos, ni kaya kang luso kaluguran na anak, king pamamayad para karing kasalanan ng yato, ampon para king kaligtasan na ring sablang anak mo. Amen. Manalangin para king 2022 pambansampon panlokal a eleksyon. Manalangin tamo ban king darat ang pambansampon panlokal a eleksyon, into niya mag-ari ay ing kaburianing Diyos, o mamantabi karing sablang bansa. Abi-abi tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyira na pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abi-abi tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yaing gawan tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya pa, ding kiyakalda, ning mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao, yaing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit yunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyesek, ing kalikasan, e yamilako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong, yaing mamiedalan, kindaklat, ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan, daring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, pastor ning kaladwami, ang pontala pagligtas ng neto si Kluban. Ing politika, yung pigkalubmukia kami, neto nga panagkat ban sumuyo karing sabla, ang pon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika, king bansami, anti mo yung pamanantabi mo kaya kami. Manano na sanang yung pamanantabi mi, king politika, para karing botante, ang pon kandidato, mamiya parangal, king malalagyo mo, at makasahaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tamo po para karing kapabaluan. Ngani pong ikaapat na Domingo ng Pebrero, din sablang parokya king Mabiluga Archdiocese, mikakasekyan koleksyon la po para king miyayaliwang sektor o sosopaning Santa Iglesia, ketiking kakatang bansa at Mabiluga yato. Ngayon po nga doong IT, pasibayot tamo pong mika second collection para king bulan ng Pebrero o makaparikil para king World Day of the Sick o Obulum Santi Petri, St. Peter's Pence. Ing kabuan daring maliko madonasyon midaon la king Episcopal Commission on Health. King lagyo na po ni kakatamong Arsobispo Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., at ning kakatamong kura paroko, iyamong Jose Lacap, ipayabot mi po yung maragula kapasalamatan, karingega na ganang sao padadakeyo para king kakatamong kapatad. Manano na sana yung Diyos, king kapamilatan ng kakatamong malapatron, inginduning divina grasya, mas lalo nakatamong ang tabayanan at pagkaluban grasya. Dakal pong salamat. Antimurin po king daratang March 2, 2022, umpisan tayo po yung makabang panawuning Kwaresma, kapamilataning ausantamong Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday. Kambiyan na niti, ding makatuki ilapin po ding oras taring misa, king may sabing aldo. 7 a.m. po ampon 6 p.m. Makanyan mo rin po pasibayo mila po nga nyaran kaya kayo detang malanging palaspas ame bendisyon karing may nga labas sa banwa ban ilang masilab at magawang abo.
Malyario pong idalot, lakon kining kakatamong parokyo, ang gamu po king martis ning abak, dakal pong salamat. Ante mo rin po, buri king palinom niya masamas, ing pahintungulang tamong Quaresma, ang mag-umpisa king March 2, Miyerkules de Ceniza, at ing panagkananing dingdung Santa Iglesia, ing mag-enroll tam ketangal dong ito. Lawen tayo ketang anggulong balamo enrollment siya for a period of 40 days. 40 pa mag-aral at medinang kamasalan nung nanoya kabaldugan ining panahon na ning Quaresma. Panahon na ning Quaresma, uri na sabihan ing panahon na ning conversion, pamagbalik loop, king apong gino, king kapamilatan ning nano, kapamilatan ning intense prayer, intense fasting or sacrifice, or control of the senses, and lastly, intense acts of love or charity towards others, especially those who are in need. O yan po yung kagatamong balamwari, Schola Brevis, short class na po, for a period of 40 days. Ken ing makaagawa tamo itang intense Station of the Cross, reading the Bible, kay malagang salita, focus tamo, king apong gino, at nanyawad-tawad kaya, bang kanita mayaplakya, ing kasakitan ng kagataan daralanan, mabilgayato ngayon kasalukuyan, miipsyan. Yan po ing pahintungulan tam. Mag-umpisaya po king March 2, the opening salvo, the opening day, na ning kagatamong 40 dias, pamakisok king apong gino. So that at the end of the day, at the end of 40 days, we get resurrected with Christ. Uri na sabihan nita, manaliwata mo aske, magita mong tunay bayong tao. Salamat po. Talakat tao. Manalangin tao, ipasing ng kakapamilatanan ng magligtas mong kalam, ipaniga po may kingkekang pakalulog, Ginoo. Ing kapamilatanan mo rin iting sakramento, apapakan mo kaya kami king kasalukuyan na panahon, pakisulo mo kami naman sa aking bialanganga, itiyadoy kami latan ng Kristong Genome. Amen. Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Antimore. Kaning Diyos, ingig pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ang misa, mayari na may kayo, king kapayapa. Salamat, King Diyos. Marami tayong nakikitang problema sa paligid natin ngayon. Ilan ba sa atin ang may sapat na pantawid sa araw-araw?
Ilan ang takot mawalan ng trabaho o di kaya't nag-aalala na may sapat na ipon sakaling may magkasakit ang sino man sa pamilya. Ilan sa atin ang nakatira sa mga bahay na binabaha basta lumakas ang ulan. May kilala ba kayong hindi makapag-aral o di kayo huminto na para makapagtrabaho na lang sa kung saan? Kumita lang para may makain, isang kahig, isang tuka habang tumatanda. Mabuti na lang, biniyayaan din tayo ng maraming mga likas yaman, ng mapagmalasakit at matatag na kalooban, at ng isang lumalaking middle class na may pinag-aralan at ilang pang mga positibong bagay. Kailangan lang din talaga natin ng mga namumunong maayos at malawak ang pananaw. Sa halalang darating, may pagkakataon tayong baguhin ang landas ng ating bansa at ang dalhin ang ating sarili tungo sa isang mabutit malinaw na bukas. 109 milyon ang bilang nating mga Pilipino. Noong Setyembre 2021, 63 milyon ang nagrehistro para bumoto sa 2022. Isipin nyo kung lahat tayo ay bumoto ng maayos. Nasa mga kamay natin ang kinabukasan. Ngunit sino bang pipiliin mo? At paano ka pipili ng tama na kandidato? Maaari tayong magsimula sa linalaman ng ating saligang batas, kung saan nyo makikita ang listahan ng good citizenship values, ang maging makadiyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. When our leaders live and support these values, we will know that they deserve our votes. Educating ourselves about these 4 core values will help guide our decisions to choose worthy candidates. Sikapin nating maging tunay na makapilipinas sa pamamagitan ng ating mga pipiliing kandidato. These 4 core values are further broken down into 16 specific values that make up good Filipino citizenship and by extension, good leadership. Mabuting mamamayan tungo sa mabuting pamumuno. Alamin natin, intindihin natin, isabuhay natin ang mga ito. Ito'y hindi lang para sa ngayon, kundi para din sa bukas ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Anong klaseng Pilipinas ang gusto mong ipamana? Iisa lang ang pagkakataon nating bumoto kada 6 na taon. Nakikita natin kung gaano ang nagagawa sa bawat haba ng panunungkulan. Hihintayin pa ba natin ang susunod na pagkakataon upang muling maghalal? Sabi nila, kailangan ang 30 hanggang 50 taon na maayos na gobyerno para makita ang pagbabago. 2022's election campaigns will be fought in mainstream media, on the ground, and because of this pandemic, mostly on social media. Ang programang ito ay makatutulong upang mapag-aralan ng ating mga mamamayan ang 16 values upang kanilang maiproseso ang kanilang makikita mula sa iba't ibang mga kandidato at makapagpasya kung sino-sinong ihahalal. Habang sinasala ang totoo sa peking balita, ang mahalaga mula sa walang kwenta. Ito ang dahilan kung bakit itong programang bahagi ang 16 values ay napakahalaga. Ang marinig, mapag-usapan at ikalat sa social media. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Matapos pakinggan lahat ng yan, ano ang 4 core values na lumalabas sa preamble ng ating saligang batas ng 1987? Ano sa palagay mo ang pinakamahirap na value na isabuhay ng mga nasa politika at bakit? At alin ba sa palagay mo ang pinakakulang sa ating lipunan ngayon? Paano mo magagawa ang value na ito sa sarili mong buhay? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, gumawa ng social media post para ipakita ang kahalagahan ng 16 values. Pangalawa, gumawa ng meme para sa 4 core values at itag ang 4 na kaibigan. Pangatlo,
Gumuhit ng litrato na magpapakita kung paano mo maiko-connect ang 4 na values. Pang-4, gumuhit ng logo para sa 4 core values at pag-ukulan ng pansin ang mga elementong gagamitin para sa mga values. Laging tandaan, maka-Diyos, maka-tao, makabayan, makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto Sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw Para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalaya nito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng makapilipinas, makapilipinas, makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, makapilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV.